Мииринэй оройуона Сунтаары кытта быстыспат сибээстээх ыаллыы сытар улуустар. Ол курдук урут биир оройуон этилэр. Бу икки улуус бүгүҥҥэ диэри бэйэ-бэйэлэрин кытта ыкса сибээстээхтик үлэлииллэр. Мииринэй уус-уран тыллаах суруйааччылара ыаллыы турар өҥ-быйаҥ сирдээх-уоттаах, кэрэ айылҕалаах сири Олоҥхо дойдута диэн ааты иҥэрбиттэрэ. Ол сибээһи өссө эбии чиҥэтэр сыалтан Сунтаарга Мииринэй күннэрэ киэҥ далааһыннаахтык буолан ааста. Элбэх киһилээх делегацияны 1949 сыллаахха маҥнайгы алмаас көстүбүт Кирэстээх нэһилиэгэр көрүстүлэр уонна сэриигэ өлбүт дьоруойдар пааматынньыктарыгар тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Бүлүү бөлөх улуустарыттан хас да автобуһунан оройуон салалтата, культура, промышленность, спорт эйгэтин үлэһиттэрэ кэллилэр. Күннэр Айыы Арчытын дьиэтигэр Сунтаарга 1942-44 сылларга олорон, үлэлээн ааспыт Абрам Спиридонович Гольман аатынан сиртэн хостонор минераллар музейдарын үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыллыытыттан саҕаланна. Манна мирнэйдэр бэлэхтээбит экспонаттарыттан Саха сирин баайыттан саҕалаан динозавр сымыттаабыт сириттэн хомуллубут таастарга тиийэ бааллар. Таас дойду энергиятын, устуоруйатын барытын бэйэтигэр иҥэринэ сытар диир Саха Республикатын норуот эмчиттэрин ассоциацияларын президена Августина Яковлева. Онон бу музейга киирэн араас дойду энергиятын ылыахха сөп. Биһиги наһаа элбэх сир баайдаах дойдуга олоробут. Ол курдук ити Бүлүү туоҕа тутуллуон иннинэн, быһыта тутуллуон иннинэн өрүскэ наһаа элбэх араас өҥнөөх били таастар бааллар. Ону оҕо эрдэхпититтэн онон туохтуур буоллахпыт дии. Хомуйа, көрө, үөскүү оннук били кыраһааспытыттан бу тааһы сөбүлүү үөрэннэхпит дии. Онтон буолаанан дьэ били сааһыран баран ол били оҕо сааһыҥ санаалара эмиэ эргиллэн кэлэллэр эбиттэр. Ол иһин буоллаҕынан дьэ бу музей тэрийэргэ эрдэттэн ону эрдэттэн ону маны били таас туохтары атыылаһа сылдьыбытым тэриллэр атыылаһа сылдьыбытым онтукайым элбээбит курдук буолбута. Ол иһин бу музей тэрийэргэ дии санаммытым. Онтон буоллаҕына бу аатын кыайыһыт 15 сылынан гар аналлаах аһыллыыта ити быһылга тигистэ. Ону бұл ити бириэмэтигэр Абрам Спиридонович Гольдман наһаа бу нэһилиэнньэҕэ кини аата-суола туох да үрдээх дьон кини тылын истэн, дьон кинини ытыктаан, кини бу мантан көспүтүн да кэнниттэн, онтон ити Альбина Абрамовна кэллэҕинэн эмиэ көрүстэхтэрин бу Абрам кыыһа диэн наһаа үчүгэйдик санаан, туох да үрдээх элбэх дьоннор ити били хоргуйууттан быыһаан, оҕону кытары оҕо хаастаах кытары хаастаах бэйэтэ наһаа били киһини барытын өйдүүр, киһиэхэ барыта көмөлөһөр, эттилэр да элбэх баайтык били үс төгүллээн бурдугунан көмө ылар, улуус-улуус аайы итинник бэриллибэт этэ. Хорсун санаатынан нэһилиэнньэттэн били хопкос директор нэһилиэнньэ холкуос дириэктэрдэриттэн били дьиҥнээх балаһыанньаларын ыйыталаһан, докумуон оҥорон, мунньахтаан улаханнык туруорсан көмөлөр ылбыта. Манна эбии үөрүүлээх түгэнинэн Абрам Спиридонович кыыһа Мирнэйдээҕи политехническай институт директора Альбина Абрамовна Гольдман «Призвание» диэн бэйэтин дьиэ кэргэнин туһунан улахан кинигэтин сүрэхтэниитэ буолла. Сунтаар буоллаан мин бэйэм төрөөбүт дойдум. Биһи биэс буоламмыт алтыс оттон убайым суох буолбута. Бу дьонум аҕам ийэм иитэн таһаарбыттара. Бары оттон үчүгэй баайты күлэлээн, олохторун үчүгэй баайты күлэлээн олорбут дьоннор. Биир эдьиийим билигин тыыннаах баар. Вот ону буоллаан этиэхпин баҕараммын бу кинигэҕэ ол дьонум туһунан вот ол дьон буоллаҕына воспоминаниялара аҕам туһунан элбэхтик убайым да буоллун, эдьиийим да туох дьоннор хайдах олорбуттарын туһунан уонна буоллаҕына оттон бу эдэр көлүөнэҕэ анаан оттон элбэхтик хобуманнык хуруллуо кинигэ. Вот биһиги туспутунан хобуманнык киһи олоҕо хайдах табылларын, эдэр дьоннор хайдах вот бэйэлэрэ олохторугар вот бэйэлэрин дойдуларын убаастаан вот дьоннорун ытыктаан оннук үчүгэй дьон буолан таххан кэллэхтэринэ кинилэр үйэлэрэ оттон даҕаны уһуур уонна буоллаҕына олохторо даҕаны табыллар диэн оннук оттон туохтаах бу кинигэ. Сүрүн тэрээһининэн икки оройуон баһылыктара хардарыта бииргэ үлэлэһэн сөбүлэҥэр илии баттаһыылара буолла. Урут сэбиэскэй саҕана бу ситим-сибээс олус бөҕөргүү сылдьыбыт кэмнээҕэ. Сопхуостар, нэһилиэнньэлэр бэйэ-бэйэлэригэр олус көмөлөһөллөрө. Кэнники ырыынак олох-дьаһах уларыйыытыгар сыһыаннар аҕырамныы сылдьыбыттара. Оттон дьэ бу күнтэн ыла сыһыан өссө күүһүрэн, ыкса үлэлээһин соруктара тураллар. 12 сыланар өттүгэр Ильшат Нургалиевич баһылык бастакы холбуйааччыта буола сылдьан кэлэн манна ыыппыттара. Онтон биһиги үөрэбит, кини баһылык буолан баран эмиэ бу урукку үчүгэй саҕалааһыны өссө сөргүттэ диэн этиэхпин баҕарабын. Ото бу биһиги илии баттаһыттан күүтэрбит диэн. Ити кинилэр промышленноска сүрдээх улахан опыттаахтар. Бу промышленнай тэрилтэлэри кытары хайдах үлэлиэхтээхтэрин, хайдах инники бэйэбит кинилэри кытары ыйытыктары, боппуруостары туруорсаммыт үлэлэһэрбитигэр кинилэртэн элбэххэ үөрэниэхпитин сөп диэн. Ити биир иккиһинэн биһиги Сунтаар улууһа тыа хаһаайыстыбата улууспут буоларын быһыытынан биһиги кэлиҥҥи кэмҥэ тыа хаһаайыстыбатыгар элбэх болҕомтону уураммыт билигин бэйэбит дьоннорбут оҥорон таһаарар продукцияларын элбэтэн эрэллэр. Ол билигин ыалбыт орукпут диэн бэйэлэрин оҥорон таһаарар продукцияларын бэйэбит нэһилиэнньэбит Сунтаар нэһилиэгин 100% хааччыйан бараммыт уже атын ырыынакка тахсыахтаахпыт. Ол эбэтэр чугастыы ыаллыһытар Ньурба оройуонугар, Мирнэй оройуонугар, Ленскэй оройуона тахсыахтаах. Ити соглашениеҕа эмиэ ити ыйылла сылдьар. Ону таһынан тожа культурнай культура өттүгэр бииргэ үлэлэһиэхпит диэн биһиги ити илии баттастыбыт. Ону таһынан спорт өттүгэр. Тоҕо диэтэхпинэ, спорт өттүгэр биир улахан хамсааһын буолуо этэ дии саныыбыт. Биһиги бу Дьокуускай куораттан ыраах ытарбытынан сибээстээн учебно-тренировочный сбордар баралларбытыгар сүрдээх элбэх ороскуоту көрөбүт. Онтон бу бэйэбит иккардыбытыгар Мирнэй, Ленскэй, ону таһынан ити Анабар, Өлөөн улуустара холбостохпутуна, Бүлүү бөлөхтөр холбостохпутуна ороскуот арый буол аччыат огунан баран зато биһиги дьоннорбут бэйэбэлэрин иккардыларыгар күрэхтэһэннэр улахан опыт ыланнар бу үчүгэй таһымҥа тахсыахтара диэн оннук сыалтан хорунан бу или баттастыбыт. Есть очень много общего между двумя районами. Я уже здесь вот подчеркивал, что, во-первых, мы и Сунтарский район, и другие шесть районов Вилюйской группы улусов являемся учредителями, акционерами акционерной компании «Алроса». А у нас много общего именно в деятельности Совета глав Западной Якутии, улусов районов. У нас единая, нас связывает единая федеральная дорога Вилюй. Очень много выходцев из Сунтарского района работали, работают и уже стали коренными мирнинцами, работают на предприятиях акционерной компании «Алроса», других бюджетных организациях. Есть у нас связи между сельхозпроизводителями Сунтарского района, которые поставляют свои товары на прилавки Мирнинского, ну, на Мирнинский рынок, магазины Мирного. У нас есть тесные связи, должны быть и в будущем перспективы, это по совместным проектам по работе с недропользователями, которые приходят и уже пришли сюда и ведут бурные поиски новых месторождений нефти и газа. Есть совместные проекты у нас и по электроэнергетике. Ну и самое главное, договор он заключен для того, что мы дружили и будем дружить. Мирнэйдээҕи институту кытта Сунтаардааҕы политехническэй лицей тэрийбит республикатааҕы научнай-практическай конференциялара үрдүк таһымнаахтык ааста. Манна түөрт Бүлүү бөлөх улууһуттан 110 оҕо алмаастаах түөлбэ устуоруйатыгар Кыайыы 70 сылыгар аналлаах докладтары көмүскээтилэр. Конференцияҕа 100-тэн таха доклад. Ильяҕа олор докладтара. Вот уонна биэс секция бар. Ол биэс секция туоҕа тематиката экологияны кытта связьтээх, уонна промышленным освоением бу туох биһи региоммут киэнэ, алмаз регион киэнэ, уонна ити геология и так далее. Биэс секция үлэлиир. Отон суолтата диэн оҕолор научно-исследовательскай үлэнэн дьарыктанарга үөрэнэллэр. Биир улахан суолтата диэн профориентационный үлэ. Олор ити вопростарынан интеллигебит оҕо билигин туохха ити науканан дьарыктаныаҕа, промышленностька да барыахтара, вот техническай кадрдар булуохтара. Билигин биир республикатыгар уонна Россияҕа барытыгар инженерно-техническай кадрдар диэн саамай билин туох был актуальнай профессия буолан эрэр. Онно ити билин уже туохтан уже туох Россия правительствота олор Путин посланиятыгар инженерическай кадрдар наадалар диэн эппитэ. Өссө биир улахан тэрээһин библиотекаҕа буолла. Манна Мирнэйдээҕи библиотека үлэһиттэрэ интернационалист суруйааччы Мери Софианиди туһунан иһирэхтик аҕыннылар. Кини Саха сиригэр эрэ буолбакка, инньэ Арассыыйа киэҥ киэлитигэр биллэр суруйааччы. Мери Михайловна өр сылларга Сунтаарга олорбут, үлэлээбит, Сунтаар туһунан кини үтүөнү үксэтэр үлэһит талааннаах дьонун туһунан бэйэтин айымньыларыгар элбэхтик суруйбута. «Сунтарские встречи» диэн кинигэтигэр Сунтаары аан бастаан Олоҥхо дойдута диэн ааттаабытын чиэстээхтик илдьэ сылдьабыт. Мери Михайловна Мирнэйгэ Алтон сылларга кэлэн баран Мирнинскай рабочай типографиятыгар үлэһитинэн хаалаан баран, кэлин Институт Якутия Пролмасскай специалиһынан киирэн баран элбэх үлэни ыыппыта. Кини бээтин тула Мирнэйгэ баар суруйар талааннаах творческай дьоннору хомуйан, уруһуйдуур, суруйар дьоннору хомуйан Мирнэйгэ бастакы поэтическай кулуубу, Кимберлиттэн ааттаах кулуубу тэрийэн үлэлэппитэ. Онно Алексей Васильев, Евгений Шлеонскай, Осип Филиппов курдук биллэр поэттар баар этилэр. Кинилэр билигин кинилэр хоһооннорун билигин мирнэй олохтоохторо даҕаны, республика да олохтоохторо бэккэ билэр буолуохтаахтар. Мэри Михайловна Сунтаар уонна Мирнэй оройуонун бочуотунай гражданина, бочуоттаах гражданина. Кини буоллаана наһаа элбэх үлэни икки омук, икки эрэ омук булбатах хас даҕаны Мирнэйгэ олорор омуктар бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөллөрүн туһугар элбэх сыратын биэрэн үлэлээбит киһи буолар. Сахалыыттан нуучалыыга хоһооннору бөрүгүөттүүр этэ. Вячеслав Иванович Хон холобур Мирнэйгэ эмиэ биллэр поэтпыт. Бүгүн Мэри Михайловна хоһооннорун сахалыы бөрүгүөттээтэ. Оттон Ришат Юсмухамедовы Мирнэй курдук улахан оройуон баһылыгынан билэрбит. Сүүрбэкки кинигэ ааптара буоларын сунтаардар сөҕө-махтайа иһиттибит, саҥа биллибит. Кини историческай наука кандидата, Арассыыйа суруйааччыларын союзтарын чилиэнэ, Золотое перо бириэмийэ хас да төгүллээх лауреата. Очень приятно осознавать, понимать, что именно здесь, на территории Сунтарс, на Сунтарской земле был найден первый якутский алмаз. Я об этом уже несколько раз сегодня говорил. Это произошло 7 августа 1949 года, хотя первые геологи появились здесь еще в 1947 году. И появились они тоже на территории Чонского наслега, на территории, это трагическое было первое знакомство жителей Сунтарского района с первыми геологами. В 1959 году режиссер Михаил Калатозов, который снял знаменитый фильм «Летят журавли», стал обладателем золотой пальмовой ветви Каннского фестиваля, снял новый фильм, который назывался «Неотправленное письмо». И в основу вот этого фильма была положена эта трагическая история 1947 года. А дело в том, что геологи не искали сперва алмазы на территории Якутии, они искали их в Восточной Сибири, на реке Подкаменная Нижняя Тунгуска. И в 1946 году там были найдены, были сделаны первые поиски. И уже когда поиски завершились, в октябре месяце, летчик Куницын, ему памятник есть в селе Тасурях, замначальник, да, замначальника на Величане, да, замначальника Тунгусской экспедиции, тоже Куницын, и еще один пассажир, вылетели Вера Богачан, такой есть поселок там, для того, чтобы по завершению полевого сезона. Но летчик перепутал, началась непогода, и в итоге самолет разбился, попал в снежную бурю, был вынужден совершить аварийную посадку, но пассажиры и летчик остались живы, и они не знали дальше, что делать, и из них в живых остался только один человек, это замначальника Куницын, которого на льду, они думали, что плывут на юг, а на самом деле он попал на Вилюю, и его по реке Чоне вынесло к поселку, к устью реки Чоны, поселку Туйхая. И жители неожиданно увидели, что плывет лед, идет ледоход, и на одной льдине лежит человек, который, к сожалению, пережил вот эту трагедию, да, он, да, съел двух своих товарищей, так грубо скажем, да, спасся от животных, ну, всю зиму он прожил один, без огня, без этого, но остался жив. И вот это стало основой этого фильма. И жители, именно первая встреча, и именно он, когда его спасли, рассказал, что он геолог, что он работает в Тунгусской экспедиции, и что сюда скоро вслед за ним придут новые люди. И действительно, буквально через месяц уже с верховьев Чоны на плотах спустилась небольшая партия, которую возглавлял всем известный здесь, когда-то был героем Сунтарской земли, Георгий Хаимович Фанштейн, который здесь был, ну, можно даже сказать, даже хозяином был такой. Значит, с ним партия спустилась в 1948 году, они доплыли до Сунтар, алмазов не нашли, но определили места для будущих поисков. И уже в 1949 году опять Фанштейн приехал, Он завел здесь тесные отношения с руководителями колхозов, с местными партийными хозяйственными деятелями. Он был молодой, красивый еврей, с такой шевелюрой волос, производил неизгладимое впечатление на местных дам. Значит, ну, был волевым еще таким человеком, и его как бы здесь он все, все любили, нравились. И он основал базу своей партии в селе в Сунтарах. Но он знаменит еще тем, что когда нашли первый алмаз на косе Соколиной, на самом деле его там не было. Вот, его не было. Это потом начинается серия известных телеграмм, вы знаете, да? Так как алмаз был зашифрован, и он начал отправлять телеграммы. Пропал один олень, пропал два оленя, пропало три. И так 22 оленя, когда уже пропало, ему прислали телеграмму: прекратите падеж скота, потому что это была колхозная собственность. И вот Георгий Фаимович Фанштейн, его партия здесь, да, нашла алмазы. Ну и дальше геологи пошли наверх, и вот были открыты в итоге трубка Мир, трубка Зарница, Удачная и другие. Мирнэйгэ үлэлиир айар куттаах биир дойдулаахпыт поэтесса Александра Григорьева Сандария айар киэһэтэ үбүлүөйдээх сылыгар уонна Мирнэй күннэригэр ананна. Манна сааланы толору кэлбит дьон суруйааччылар Саргылана Гольдерова, Саргы Куо, Дмитрий Наумов, Андрей Шушминцев, Сунтаар Элгээйи айар куттаах дьонун дууһа кылын таарыйар хоһооннорун истэн сүргэлэрэ көтөҕүлүннэ. Сааһыры кытыт сылгыларбыт сырсылаһа Николорун чэлгиэни сыһыылардаах. Саарбыт кубалы тунал есындарар сандар мыңан киһилэҕэрдээх. Сатыы күннүк сирдэртэн сыластын элгиэр сол кэсилик сибирдэхтээх. Сибиктэлиир оттордоох сиэдэрэйдиир айылҕалаах. Олоҥхоллохтоох, тойук доҕуһуоллаах, эһиэкэ эҥэрдээх олоҥхо дойдута Сунтаар ытык-мааны дьоно сэргэтэ бүгүҥҥү түһүлгэҕэ кэлэн олороргутуттан ис сүрэхпиттэн сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэбин, хоолдьуктаах бэйэм хоҥкуйабын. Эһиги тускутугар айыһыттаах арлымаган халлаан алын кырыыта алгыһынан аһылыннын. Иэйэхситтээх илин халлаан эҥэр сабыта ичигэһинэн илгийдин. Хаампыт сиргит хайах буоллун, ааспыт сиргит арыы буоллун, хоммут сиргит хоргун буоллун, үктэммит сиргит үүт көлүйэ буолан үгүс кэлэр үйэлэргэ үрүлүйэ сүүрүгүрдүн. Бу бэйэм аналбынан арыллан олох олорорбор көмөлөспүт иэйэхсит курдук эдьиийбэр, дьүөгэбэр Хандарияҕа кини айар киэһэтигэр киниэхэ сүгүрүйэ, киниэхэ махталбын тиэрдэ кэлэн турарбыттан бэйэм даҕаны дьоллоохпун, долгуйабын. Уонуттан ол эдэр, эдэр сааспытыгар биһигини дьылҕабыт ситимнээбит эбит. Иккиэн саха салаатыгар биир кэмҥэ үөрэнэ киирбиппит. Мин онно орто оскуоланы хаарды бүтэрбит 16 саастаах оҕо бүтүн булу. Кини хайы-үйэ оскуоланы бүтэрэн баран ыраах дьааҥы сиригэр тиийэн хоту дойду булла романтика. Чахчы даҕаны кини наһаа романтичный дууһалаах дии. Ол романтичный дууһатын билигин даҕаны сүтэрбэккэ сылдьар. Сандарию я знаю года два. Пишет она стихи лирические, очень возвышенные, духовные такие любви, красивые, о природе. Философская поэзия такая. Ну, я восхищен ее поэзией. Под дуновение ветерка бренчат желтеющие листья, а я стою, грущу слегка, к тебе лечу я в светлых мыслях. Наш тополь весь забронзовел, заполыхал огнем лучистым, а я остался не у дел, один под тополем плечистым. Свидетель наших нежных встреч, он радовался вместе с нами, но не сумел любовь сберечь и плачет желтыми слезами. Увы, любовь не задалась, душа мгновение листает. Любовь отполыхала всласть, и вот как тополь облетает. Иккис күн Мииринэй оройуонун худуоһунньуктарын, маастардарын быыстапкаларыгар олус элбэх интэриэһинэй оҥоһуктар турдулар. Сунтаар маастардара маннык дьоҕурдаах, сатабыллаах Мииринэй дьонун-сэргэтин олус сэргээтилэр, уопут ыллылар. Бу 2015 15 сылга биһиги оройуоммут биоһун сылын туолбута. Бу Мирнинский район золотой юбилейный год диэн анааммыт үһүс выставкабыт буолар. Киин куоракка Дьокуускайга баран улахан выставканы оҥорон турардаахпыт, онтон Ленскэйгэ оҥорбуппут. Бу биһиги сыл бүтэһигэр Сунтаар улууһугар кэлэммит көрдөрөн эрэбит. Бу выставкабытыгар сүүстэн тахха үлэ киирдэ. Живопись, графика, декоративно-прикладное уонна биһиги этиэхпитин баҕарабыт бу олоҥхо дьиэтин бэйэбит талан ылбыппыт. Арый киэҥ-куоҥ диэммит сүрдээҕин дьоннор кытыннылар бу сылга мирнэй олохтоохторо араас маастардар уустар бааллар онно художниктар эмиэ элбэх үлэлэринэн кытыннылар. Уопсайынан оттон 500-гэ тиийбитэ буолуо биһиги көрдөрбүт үлэлэрбит. Онтон бу Сунтаар улууһугар талан-талан үстэн тахха үлэни аҕаллыбыт. Кинилэр быыстарыгар талааннаах дьоннор оҕолор да бааллар, үүнэн эрэр оҕолор уонна улахан дьоннор эмиэ кытыннылар. Ордук Вячеслав Бекусов диэн мас ууһун оҥоһуктара дьон биһирэбилин ылла. Бу оҥоро олорор маһа боростуой курдук эрээри, үлэ түмүгэр кинилэр дьүһүн кубулуйаллар, олус сиэдэрэйдэр, нарыннар, ойуулара-мандардара арылхайдык көстөллөр. Это, это жизнь моя. Жизнь моя. Я, я полностью в дереве. Это для меня просто... Это настолько спокойствие, духовное спокойствие. В наше время сейчас это самое то, что надо. Оттон спорду таптааччыларга Сунтаар Мирнэй бөҕөстөрө мадьынылара сытыы киирсиилэри көрдөрдүлэр. Саха дьонугар чэгиэн-чэбдик өй-санааны дьүөрэлиир күрэстэргэ хапсаҕайга мас тардыһыытыгар күөн көрүстүлэр. Сунтаардар бэйэлэрин сирдэригэр-уоттарыгар буолан иннилэрин биэрбэтилэр. Мас тардыһытыгар уонна хапсаайга табаарысы көрсөн ыыттылар. Биэс ыйааһыҥҥа иккэннэригэр онно хапсаайга түөрт бииргэ ахсаанынан уонна мас тардыһы түөрт бииргэ ахсаанынан олохтоохтор кыайан этистилэр. Уонна бу бүгүн ровно хапсаайга спорт маастара Баһылай Данилович Федотов турнирыгар күрэхтэһии буолар. Онно 11 хамаандаттан 121 участник хапсыһа диэн. Оту республика үрдүнэн билигин үрдээх маассабай буолла. Хоту улуустартан хас күрэхтэһии аайы Анаабыр буоллун, Абый буоллун, Муома буоллун, Орто Халыма буоллун, Булуҥ, Аллайыаха курдуктартан олох элбэхтик кыттар буолан эрэллэр. Онон хапсаҕай атта билигин маассабаһа өрөспүүбүлүкэ айанна уонна бу чугаһынан эһиилги эһиилги уон алталлаах календарбытын холоно Мирнэй улууһугар маастар нормалаах турнир ытыллар буолла. Мирнэй алмаастаах бөдөҥ промышленнай оройуон быһыытынан биллэрин таһынан, Саха сиригэр арҕаа өттүгэр сайдыылаах культура, духовность киининэн буолара бу күннэргэ арылхайдык көһүннэ. Мирный куораты Ассамблея народатыттан саха омук аҕаларына ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Саргылаах доруобай дьоллоох буолуҥ. Музыкальных инструментов народов мира. Слушайте, пожалуйста. Алмаас курдук күлүмүрдүү оонньуур дэгиттэр талааннаах, дьоҕурдаах үлэһит дьоннор түөлбэлээн олорор Мирнэй куорат өссө чэчирии сайда турдун. Улуу суруйааччы Алампа эппитинии, ыаллыы сытар улууспутун кытта иллээхтик куруук суон тиит курдук сомоҕолоһон сылдьан, сорукпутун ситиһиэҕиҥ, соргубутун тутуоҕуҥ.